Amerikamiut uuliasiortitseqatigiiffiit Greenland Energy Jameson Landimi uuliasiornissamik pilersaarnerat piviusunngussappat, Ittoqqortoormiuni piniartut ilaasa ernumanartoqartippaa. Jameson Landimi umimmaat piniartagaaliuvoq ukiumi ukiut tamitsit. Umimmaqarpitsuarmiipput taanna. Nuuk Pride-ertoqarnissaanut tunngasumik aamma ilanngutassiissalluta tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Amerikamiut uuliasiortitseqatigiiffiat Greenland Energy Jameson Landimi uuliasiornissamik suliniutini pillugu Ittoqqortoormiini innuttaasunik pingasunngormat ataatsimiisitsivoq. Ataatsimiinnerli innuttaasut ilaannut qularnerulersitsiinnarpoq. Tusarnaariallu ilaata uka paatitsiniarsarinerarpai. Greenland Energy pisortaata Robert Price-ip Jameson Landimi uuliasiornissamik suliniutitik saqqummiukkiartorpai. We're here to listen to the people. Maannarpugut innuttaasut tusarnaariartorlugit paasissutissanillu aallerfiginiarlugit kiisalu suliniutitsinnik paasissutissiiartorluta. Jameson Landimimi aatsitassarsiortoqassappat Ittoqqortoormiini atuarfittaarnissamut napparsimavimmut pitsaanerusumut ineriartortitsinissamullu aningaasaateqarfimmut aningaasaliinissamik Ittoqqortoormiormiut piumasaqartut Hans Brønlundip siornatigut oqaatiginikuuaa. Maannali periarfissatsialattut isiginikuugaluarpara kisianni maannakkut uuliasiortikkusukkunnaarpakka. Aage Danielsen ukiuni 22-ni piniartuuvoq inuussutissarsiutaalu uuliasiorfissamiipput. Piniartuuttuni imneqqarsarnarpoq. Uanga piniagattagu tassuuniipput aamma piniartakkagut tamaasa taakku piniartartarpagut Jameson Landimi umimmaat piniartagaaliuvoq ukiumi ukiut tamitsit. Umimmaqarpitsuarmiipput taanna. Nunatsinni oqartussat Ittoqqortoormiini naammattumik ineriartortitsinngitsut Hans Brønlundi isumaqarpoq. Taamaammat uuliasiortoqarniarmat ineriartortitsinissamik periarfissatsialattut isigeqqaaraluarpaa. Greenland Energy-li ataatsimiisitsereersorlu uuliasiortoqarnissaa kissaatigiunnaarpaa. Innuttaasunik ataatsimiititsipput kisianni angertitsiniaaginnarlutik tamaaniissoraakka, tatiginanngillat, uka paatitsiniarsarisutut isigaakka. Jameson Landimi uuliasiortoqalerpat piniagassat sumunngassanersut piniartup eqqarsarnartoqartippaa. Timi uuliasiorpissaat umimmaat kingunitsaat, qanoq pissanersoq. Nalunngilara itsikartitsat, nuutsanersoq, qanoq issanersoq, qanoq maaritissanersoq, takkina akertiinaqaaq. Greenland Energy-meersut uulianik nappartanik 13 milliardinik Jameson Landimi ukiumut qalluisinnaanissamik naatsorsuuteqartut KNR-ip siusinnerusukkut allaaseraa. Ittoqqortoormiinili saqqummiinermini uuliamik nassaanngikkaluarlutik qanoq uuliaqartiginersoq oqaatigereersinnaanagu Robert Price-ip saqqummiuppaa. Marloqiusamik oqaluttut tusaasinnaavara, tamanna aamma allanit ataatsimiititsinermi peqataasunit maluginiarneqarpoq. Aage Danielsenip biologit peqatigalugit uuliasiorfissami timmissanik siorna kisitseqataasimanerarpoq. Timmiaqatigiillu assigiinngitsut 26 missaaniinneqarlugit. Uuliasiortoqalerpallu ungasinnerusumut piniariartarnissartik eqqarsarnartoqartippaa. Umimmaat tammassagaluarpat uanga piniartoq qanoq issalugu titsimappiugaalinik palinni qanoq eqqartorneqartaraarpat taanna umimmaat tammassagaluarpat ummanniartarpitsinni tuluastilu ummanniartaqqialeritta uppakkaartoq soorunami akisuleraarussarput tappu ummanniartalernissagu aamma uisukkaartugi taanna ummanniarpiloorparput. Tuluasteeqqilernissaa takortuuminaaraa. Suliniutip nalinga eqqarsaatigalugu Ittoqqortoormiini inuiaqatigiinnut iluaqutaavallaassanngitsoq Hans Brønlund isumaqarpoq. Suunngitsuarinnguamik akilerluta uka paatinniarsarigaatigut misigaara. Greenland Energy-kkut Ittoqqortoormiini innuttaasunik ataatsimiisitsineranni Naalakkersuisunik ataatsimiisitseqateqarsimasuugunik uppernarnerussagaluartut Hans Brønlundip aamma KNR-imut oqaatigaa. Piffissami sivisuumi soorlu ulluni tallimani innaallagiaruttoortoqassagaluarpat containerit upalungaarsimanermi sillimaniarnermilu atortunik imallit danskit inuiaqatigiit isumannaatsuunerannut upalungaarsimanermullu ministereqarfiata nassiussaa kingulleq Nuummut juunip arfineq-pingajuanni tunniunneqarpoq. Containerit generatorinik, tupinik, asimi nerisassanik, kiassaatinik, sinngup puuinik, perusuersartarfinnillu imaqarput. Containeri siulleq Kommune Qeqertalimmut upernaaq anngunneqartoq attaveqaasersuutinut, ineqarnermut isorliunerusunut upalungaarsimanermullu naalakkersuisoqarfik allappoq. Umiammakku nunaata assinga una juunip arfineq-aappaaneernissaavoq. Tamaani Kangerluarsummilu qaqqat annertuumik sisoorsinnaanerat sumiiffinniluunniit inoqartuni navianartunik tassaarsuaqarsinnaanera aarlerinaateqanngitsoq nakkutiginninnermi takutinneqartoq Naalakkersuisut allapput. Tamanna qaammammoortumik naliliinerup nutaap ersersippaa. Qaqqalli innartaani ukunani aappaluttumik nalunaaqutserneqartuni tassanngaannaq annikinnerusunik sisoornernik pisoqarsinnaasoq Naalakkersuisoqarfik allappoq. Taamaammat sumiiffiit aappaluttumik nalunaaqutsersimasut eqqaani nunamiinnginnissaq imartaaniinnginnissarlu inassutigineqarpoq. Iikkat Kumaat Nanortalimmi amerlisimasut paasineqarmat illoqarfinnut allanut siaruaatinnginnissaat pillugu innuttaasut ikiuunnissaannik Kommune Kujalleq kajumissaarivoq. Iikkat Kumaat Nanortalimmi siammarsimanerujussuat paasineqartoq Kommune Kujalleq nittartakkamini allappoq. Ajornartorsiut illoqarfimmi inuit angerlarsimaffiini inunnik sullissiveqarfinni illunilu allani takussaalersimammat siammariartornerat killilersimariniarlugu innuttaasut ikiuuteqqullugit kajumissaarneqarput. Iikkat Kumaat Kommune Kujallermi illoqarfinnut allanut siammaateqatarsinnaanerat nunattalu sinneranut aamma siammaateqatarsinnaanerat aarleqqutigineqarpoq. Angerlarsimaffiit tamarmik Iikkat Kumaanik eqqugaasinnaasut Kommune Kujalleq ilanngullugu allappoq. Kumaat eqqiluisaannginnermut eqqiaasannginnermulluunniit attuumassuteqannginneqarneqarput. Taavalu atisat, taskit, nassatat, pequtit allallu aqqutigalugit siammaasinnaasarlutik. Iikkat kumaqalersimasoq pilertornerusumik paasineqarpat akiorneqalerpatalu siammaanerat ajornannginnerusumik unitsinneqarsinnaavoq. Innuttaasut qanoq iliorlutik iikkat kumajaasinnaanerannik ilitsersuut Kommune Kujalliup nittartagaani takuneqarsinnaavoq. Attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq Ittimanngiu Jensen Bianco Air Greenlandi suleqatigalugu Tunumi angallannikkut pitsanngorsarusuppoq. Tamakkualu pillugit Ittoqqortoormiinut angalanissani pilersaarutigaa. Tunumi ilaasanik angallassinermi allannguiniarluni pitsanngorsaaniarlunilu Air Greenlandip oqaloqatigineqarnera aallartinneqartoq attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq Ittimanngiu Jensen Bianco oqarpoq. Tamatuma saniatigut naalakkersuisuni ilaasortaq attaveqaasersuutit pillugit Ittoqqortoormiini juunip naalernerani isumasioqatigiissitsissaaq innuttaasunillu ataatsimeeqateqassalluni. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit attaveqaasersuutillu allat pillugit Ittoqqortoormiini innuttaasut isummersuinissamut periarfissinneqarnissaat siunertarineqarpoq. Tunu suliassaqarfittut pingaartippara, taamaattumik qanittukkut Ittoqqortoormiinut tikeraarnissamut aammalu attaveqaasersuutit pillugit isumasioqatigiissitsinissamut innuttaasunillu ataatsimiititsinissamut periarfissaqalertussaagama nuannaarutigisorujussuuara. Innuttaasut najukkamilu inuussutissarsiortut oqaloqatiginissaannut aammalu isummersuutaannik immersuissutaanillu pingaarutilinnik pissarsinissamut qilanaarpunga. Naalakkersuisunut ilaasortap juunip 27-aniit 29-anut Ittoqqortoormiiniinnissani pilersaarutigaa. Nunanit allanit maanna takusaqassaagut. Danmarkimi feriarninni Tysklandimut aqqusaarniaruit passit uppernarsaatitut nassartariaqassavat. Danmarkimmi Tysklandillu akornanni killeqarfiit nakkutigineqarneri qaammatisinik sisamanik sivitsorneqarpoq. Taama Danmarkimi inatsisit Atuutsinneqarnermut ministereqarfik tusagassiorfinnut taama nalunaaruteqarpoq. Nunatsinni sillimaniarneq eqqarsaatigalugu ilungersunartumik inissisimavugut, aamma Danmarkimut peqqarniisaarniartoqarsinnaavoq ajortumeerinninniartoqarsinnaallunilu, taamaammat Tysklandimut killeqarfiit nakkutigineqarnissaat pingaaruteqarpoq, inatsisit atuutsinneqarnermut ministeri Nicolai Wammen taama oqarpoq. Danmarkip Tysklandillu akornanni killeqarfinik 2016-imili nakkutilliisoqarallartoq nutaarsiassaqartitsivik DR taama allaaserisaqarpoq. Nunatsinni politiit imatut atilersorlutik ikiaroornartulerisunit tigusaarinninniartut takunikuunngilagut. Perumili politiit allatut suleriuseqarput aajukulu pakasaallutik tigusaarinninniarnerminni VM-imi maskotitut atilersorsimasut. Dar cuenta que esta persona que íbamos a intervenir era un aficionado aférrimo al fútbol, ¿no? Tigusariniakkatta isikkamik arsaannermik pingaartitsilluni nuannaartorinnittuunera paasivarput. VM-ilu inuuneranut pingaaruteqarluni. Taamaammat politiit VM-imi maskotitut atisalersorput. Pasitsatsinnagu ornissinnaaniassagatsigu tigusaralugulu. En la cama, vas a proceder a abrirla. Ikiaroornartulerisutut passisaat siusinnerusukkut ikiaroornartulerisutut ukiuni qulingiluani parnaarussivimmiinnikuusoq nutaarsiassaqartitsivik AP taama allappoq. Nunatsinni assigiinngisitaarneq malunnartinniarlugu Nuuk Pride 2026 aqagu arfininngornermi ingerlanneqassaaq. Suliffeqarfiit assigiinngitsut silataanni allaanerusamik erfalasoqartoq immaqa arlallit malugisimassavaat. Juunip qaammataami Pridep qaammataanik aamma ilisimaneqalernikuuvoq. Nuuk Pride aqagu ingerlanneqalerpat pisarnertut killut silataani piareersarnerit pissapput ingerlaaqatiginnginnermilu oqalugiartoqarlunilu aamma nipilersortoqassalluni. Ingerlaaqatigiinnerlu killut silataani arfininngornermi nalunaaqutaq pingasunut aallartissalluni. Nuuk Pride 2026-mi najuuttussat suut qilanaartuutigisinnaavaammita? Tassa qilanaartuutigissaqartorujussuupput, aqagu marlunniit aallartissaagut, tassanilu nipilersortoqarumaarpoq, qanoq, DJ-ertoqarumaarpoq piareersaatigaluta, tatoveringeqalaarumaarpoq imatut stickersikujunnik. Pridertoqarnissaanullu piareersaatit sumut killinnersut Sipineq Plusimi siulittaasoq aperaara. Taakkua Nuuk Pridemut ukiup aappassaa aaqqissuisuupput. Tassa aqaguinnanngoqami piareersinnaasut tamarmik piareerpagut, tikittussat tamarmik tikipput. Nuuk Pridep ingerlanneqartarnerata pingaaruteqassusaa siulittaasup ima nassuiarpaa. Suiaqaatigiinnoortuinnaannginnami assigiinngitsorpassuupput LGBTQIA+ iluani suiaassutsimik takutitsinerit assigiinngitsullu. Kisianni pisariaqarpoq aamma inuit pisinnaatitaaffiinik suli nikingasoqarami. Taamaattumik aamma uagutsinninngaanniit aamma takutinniarlugu. Tassa maaniippugut, pisariaqartitsivugut aamma uagut. Inuit Nuuk Pride 2026-mi peqataareerlutik qanoq pissarsiaqarnissaat neriuutigineraat Qillaq Olsen aperaarput. Tulluusimaarsinnaasut kikkut qanorluunniit tunuliaquteqaraluarunik, tassa ila una Pride tulluusimaarnermut aamma atassuteqarsinnaasarami. Celebration, visibility assigiinngitsullu, LGBT-ulluni tulluusimaarsinnaaneq taakku, nuannaarlutik pissarsiaqarsimallutik qamuuna tamakku neriuutigivagut. Nuuk Pridemi ingerlaaqatigiittoqareerpat 18-ileereersunut arfinerniit killuni aamma aliikkusersuisoqassaaq. Uagut TV-kkut nutaarsiassiinerput tamaanga killinnialissuarput. Silassaq saqqummiunneqareeriarpat qiimmassalaarfik Hans Jukkumit aallakaatinneqartoq isiginnaarsinnaavat. Sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk unnussiorluarisilu.